Ko e God First. Pea ʻi he ʻuluaki polokalama ko ia naʻe fakahoko atu, naʻa mau define ai ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku fakamuʻomuʻa. Naʻe ʻosi mahino e lea hono ʻohake ʻa e ʻOtua ko ia ʻo e folofola, ʻoku ʻuhinga ki ai ko e ʻOtua ke muʻomuʻa ai. Pea ʻi he polokalama hono ua naʻa mau hanga ai ʻo fai ʻa hono tali e fehuʻi ko ia. ʻOku ʻi ai nai ha totonu ʻa e ʻOtua ke kau ʻi he ngaahi affairs, pe ko e ngaahi faituʻutuʻuni, pe ko e fakalele fonua, ʻo ha fonua, mo ha kakai, ʻi ha puleʻanga pē. Pea naʻa mau feinga ke tali e fehuʻi ko ia. ʻI he polokalama ko eni hono tolu ko eni, te mau talatalanoa ai, ko e hā ha ngaahi lelei ʻo ka kau mai ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku fai talanoa ki ai ʻi he ngaahi affairs ko ia ʻo e tangata. Ko e fehuʻi ia te mau fakaʻamu ke u fiefia ʻaupito ki heni ai pea mo e faifekau, Henry Briggs, pea pehē foki kia Linda Lo Linda Maue, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ko e ʻuhinga ʻe hoko ʻetau polokalama ko eni hangē pē hano kiʻi fakaʻakiʻaki pē ʻetau fakakaukau, ko e fakatupu fakakaukau pē foki ʻa e anga e polokalama, koeʻuhi pē ke lava ke fakavetevete ʻa e ngaahi meʻa naʻa tau hangē pē naʻa tau nofo ʻaki he ngaahi kuohili. Pea koeʻuhi ko e fakakaukau foʻou ko eni kuo ʻomai ko eni, pea kuo ʻi ai e fakakaukau ʻi he puleʻanga ke fai hano transform, hono reform ʻa e fakakaukau ko ia ʻo hotau kakai na. Pea ko hono moʻoni ko e ngāue mahuʻinga ʻaupito ke fai reform, pea ko e meʻa ke fai ʻaki hono reform mahuʻinga pē mo ia. Pe ʻoku reform ki fē ia. Mahuʻinga ʻaupito ke ʻomai e folofola ke fai ʻaki ʻa e reform. ʻOku kiʻi talanoa e folofola ki he reform. He ʻoku ʻikai ke toe hanga he ʻOtua ʻo reform ha meʻa ia ʻoku kovi. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻOtua ia, ko e transform. Ke mātuʻaki liliu moʻoni pē ʻa e anga e fakakaukau e tangata, ke ne maʻu e fakakaukau ʻa e ʻOtua. Ko hono feinga e fakakaukau e tangata ke tatau mo e fakakaukau ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui mahalo kapau te tau kamata ai, ko e foundation lelei ia ki he reform ko eni ʻoku fai ʻi hotau fonua ni, ki he anga e fakakaukau ʻo hotau kakai. Ka ke, ʻi he polokalama ko eni te mau fakaʻamu ke mau talanoa ai. Hā nai e lelei ʻe maʻu ʻo kapau ʻe kau mai e ʻOtua ki he anga ko ia ʻetau fakalele hotau kiʻi fonua ni. Mahalo pē ʻoku tau aʻu, ʻoku tau fanongo he ngaahi puleʻanga kehekehe ʻi māmani, anga ʻoku haʻu ʻa Hitler mo hono puleʻanga, fakalele, mate ai e 100 miliona. Pehē ki he tama ko Mao, fakalele hono puleʻanga, mate atu ai e 100 miliona. Mo e kau tangata kehekehe, ngaahi fonua kehekehe. Ko e fekumi e tangata ke ʻoua ʻe kau e ʻOtua ʻi hono fakalele ʻo ha fonua, ko hono nunuʻa pē. ʻA ia kapau te tau fakaʻamu ke tau talanoa ki ha lelei ʻo ka kau mai e ʻOtua, pau pē ke tau toe kiʻi talanoa ki he tafaʻaki. Ke tau talanoa ki ha ngaahi nunuʻa kovi ʻo ʻikai ke kau mai e ʻOtua ki hono fakalele ʻo ha fonua mo ha puleʻanga ʻi māmani. Ka ke, ʻi he polokalama ko eni te u fakaʻamu ke u paasi ange ki he faifekau, ke ne lavelave mai he kaveinga ko ia, ʻoku ʻi ai ha lelei. Pea ʻoku ou tui ʻoku lahi ʻa e ngaahi lelei. Tafaʻaki ko eni ki he puleʻanga, ko hano lelei, kau e ʻOtua, kapau ʻe kau e ʻOtua ai. Ka ke, ʻe tuku ange faifekau. Mālō. ʻOku ou tui ʻe Perry, ko e ongo meʻa pē ʻe ua ʻi he anga ko ia e fononga ko ia e tangata ʻi māmani, ʻoku ʻosi hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu mai. Ko ia. ʻA ia, ʻoku ne ʻosi pehē mai, kuo fokotuʻu muʻa ʻiate kimoutolu ʻa e monūʻia mo e malaʻia. Pea pehē mai he ʻOtua ʻi heʻene faleʻi ko ē kiate kitautolu, mou fili ki he monūʻia, ka mou fili ki he ʻOtua. Ko ia. Mo e monūʻia, koeʻuhi ka mou maʻu ai ʻa e lelei, maʻu ai moʻui, mo e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e anga ko ē ʻetau fononga he māmani ko eni, ko e ongo meʻa pē ʻe ua ʻoku tau, ʻa e hala ʻoku fakaiku ki he moʻui, mo e fakaiku ki he mate, mo e meʻa ko ia. Ka ke, malaʻia, pe ko e monūʻia. Ko ia. Ko hangē ko e folofola naʻa ku ʻomai ko ē he fakaʻosi ko ē ʻetau meʻa. ʻOku ou tui ko e taha ia e meʻa mahuʻinga ʻaupito he Saame 33 veesi 12 ʻoku pehē, "Blessed is the nation whose God is the Lord." ʻA ia ʻoku ne tala mai heni kiate kitautolu ʻoku monūʻia ʻa e puleʻanga ko ia ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Pea mo e kakai kuo ne fili ko e tofiʻa ʻoʻona. Pea mo e kakai ko ē ʻoku nau fili ko ē ki he ʻOtua, ē, ʻa ia ʻoku kau ia heʻetau meʻa ko ē ʻatautolu, heʻetau moto, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa, ko hoku tofiʻa, ē. ʻA ia ʻoku fili ko ē ʻa kitautolu ko e ʻOtua ko hotau tofiʻa ia. Pea mo tau toe fili foki ʻa Tonga ko hotau tofiʻa ia. ʻOku ou tui ko e foʻi lea mahuʻinga eni ʻa e pehē monūʻia. Monūʻia, monūʻia. ʻOku ʻalu fakataha maʻu pē ʻa ʻete fetaiaki mo e ʻOtua, pea mo ʻete talangofua ki he ʻOtua, mo ʻete muimui ki he ʻOtua. ʻoku haʻu maʻu pē ai ʻa e meʻa ko ē ko e monūʻia. Monūʻia ʻi hoʻo hū atu, monūʻia hoʻo hū mai, monūʻia hoʻo tuʻu hake, monūʻia ʻi hoʻo tangutu hifo he fakatapu, monūʻia ʻi he ngoueʻanga, monūʻia ʻi he kolo, fē pē potu ʻoku ke ʻi ai. ʻOku tala mai leva e folofola, ko e monūʻia pe ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ia ʻe lele muʻomuʻa ia ʻiate kitautolu, ē. ʻA ia kapau ʻe kau ʻa e ʻOtua, pe ʻoku tau tuku ki he ʻOtua, ʻi heʻetau fakaafeʻi kiate ia ke ne hoko mai ʻo sea ʻi he fakatahaʻanga, ʻi hono fakalele ko ia ʻo e puleʻanga. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ia ʻe hoko mai ai, ka ko e monūʻia. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e konga mahuʻinga ko ē kiate kitautolu. Tau fiemaʻu ha fonua ʻoku monūʻia. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu tautolu ha fonua ʻoku malaʻia. Ko ia. He ko ʻene malaʻia ʻe hoko mai mo e ngaahi meʻa kehekehe, nunuʻa kehekehe, ʻe hoko mai ia pea heʻikai ke fiefia e kakai. ʻO hangē ko e lau e folofola, ka pule māʻoniʻoni. ʻA e tangata ko ia ʻoku hanga ia ʻo tuku ki he ʻOtua ke fakalele ʻa e fonua fou ʻi heʻene moʻui. Ka pule māʻoniʻoni ʻoku fiefia e kakai, ē? Ka ʻoku ou tui ko e taha ia e konga ʻo e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai, ko e monūʻia ʻe tafe mai ia ki hotau fonua. Ka ʻoku ou tuka Linda, ʻoku ou tui ʻoku toe ʻi ai e meʻa lahi ʻoku fakakaukau ki ai e tuofefine ko eni, ke ke toe hanga ʻe koe ʻo toe define mai fakaKalisi ʻetau tafaʻaki ko ia ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito ē, Reverend Briggs. Kau kiʻi tānaki atu muʻa e meʻa ko eni ki hoʻo talanoa, pea ʻosi ko ia pea u toki ʻoatu mo e poini ko ena. Ki he politiki. So, ko e konga ʻuluaki ʻoku ou kiʻi fiemaʻu ke u kiʻi tānaki atu ki hoʻo pehē ko ē ʻoku monūʻia, ē. ʻI heʻetau ʻalu ko ē ki he tohi fakaKalisi, ʻoku blessed, ē. ʻA ia ko e definition ko ia ʻi he ʻuhinga fakaKalisi, pehē tokua naʻe ʻi ai ha kiʻi motu away from Greece, ʻoku fakalea ko e Makarios, ē, ke blessed. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e monūʻia, ko e meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ʻe Kalisi, maʻu ʻe he kiʻi fonua ko ia. Everything. ʻOku ʻikai ke toe hē loto ia. ʻOku ʻikai ke toe hē ki ʻAmelika mo ʻAositelēlia mo Hauaiʻi pea mo Senē mo fē. Feau e fiemaʻu kotoa pē. Everything ʻoku ne fiemaʻu ʻoku feau, ē. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē ʻo e blessed, ko e meʻa kotoa pē ʻoku maʻu pē ia ʻi he motu ko ia, ē. Pea ʻoku ʻikai ke toki maʻu ia ʻi he kahaʻu. ʻOku maʻu ia ʻi he taimi ni. So it talks about ki hono maʻu pea mo hono taimi. ʻA ia kapau leva te tau ʻomai ki Tonga ni ki he scripture ko eni ʻoku ʻomai. Monūʻia ka ko ha fonua ʻoku nau tuʻi ʻaki ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga ko e monū ko ia ʻe toki haʻu ia he taʻu kahaʻu. It's right here. Pea ko e meʻa kātoa pē ʻoku tau fiemaʻu, ʻe maʻu ʻi Tonga ni, he ko e fuʻu ʻOtua ko ē ʻo e monūʻia, ʻoku ʻi Tonga ni ia. Ē, ʻoku ʻi Tonga ni. Ko e ʻuhinga ni ke tau toe hē, ka tau toe vakapuna, ē. ʻOku maʻu kotoa pē ia ʻiate ia. Maʻu ʻi Tonga ni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga au ki ai pea ʻoku ou tui ko e ke u tali au e fehuʻi ko eni ʻoku ke ʻomi ʻe Perry he polokalama ko eni. Pe ʻoku ʻi ai ha mahuʻinga, pe ko e ngaahi mahuʻinga ʻo e kau mai e fuʻu ʻOtua ko eni, ē? ʻOtua ko eni ʻo e folofola, ʻa e Tohi Tapu, ʻOtua ʻo e lotu faka-Kalisitiane, haʻane kau mai ki he politiki ko ē ʻa Tonga. ʻOku ou tui te u tali au mei he faʻahi ko eni. Te u tali ʻio, he ko hono ʻuhinga, ʻoku ou ʻilo au hoku vaivaiʻanga. Kau ʻoatu e talanoa ko eni. Mei he tohi ko ena ʻa Selemaia. Selemaia vahe 2 veesi 14 ʻoku ou tui ki ai Henry Briggs ka te ke toki fakatotolo. Te u hanga hake ke lau. ʻOku pehē ai ʻe he palōfita. Kuo tau fai ʻe tautolu ʻIsileli e hia ʻe ua, tau hia tautolu he meʻa ʻe ua. Hia ʻuluaki, tau liʻaki hotau ʻOtua. Hia ia. ʻA ia tā ko e liʻaki ʻOtua ko e hia. Ē? Selemaia vahe 2, veesi ko ia hono 13, pehē, he kuo fai ʻe hoku kakai ʻa e meʻa kovi ʻe ua. Kuo nau liʻaki au ko e matavai moʻui. Pea kuo nau tā kiate kinautolu ʻa e ngaahi ʻaiʻanga vai, ko e ngaahi ʻaiʻanga vai mafōfoa ʻa ia ʻoku ʻikai faʻa maʻu ai ha vai. Mālō, ki tuʻa ai. Kau talanoa atu he poini ko eni. ʻA ia ko hoʻo fehuʻi, pe ʻoku ʻi ai koā ha lelei e kau mai ʻa e ʻOtua mo ha mahuʻinga ki hono faʻu ko eni ʻetau politiki. Pe ko e faʻu e fuʻu tafenga vai ko eni, foʻi system ko eni, ko hono ʻuhinga ke tau inu kotoa mei ai. Te u fakatātā ki ai. So ko e kaila ko ē ʻa e palōfita. ʻA e taha ko ē tau pehē ʻa e siasi. Kaila ko ē ʻa e siasi ki he fuʻu fonua. ʻIsileli, ʻoku tau hia he meʻa ʻe ua, ʻuluaki tau liʻaki e ʻOtua. Ē? Kapau he ʻikai ke tau fakakau e ʻOtua ʻi heʻetau politiki ko eni. ʻOku tau hia tautolu he naʻa tau ō tautolu kovinānite. Excuse me. Naʻe nofo pē ʻOtua ia ʻi hono taloni. Ko kitautolu naʻe ʻalu ko ē ki ai. Pea naʻa tau pehē atu ʻe ʻOtua, te mau unga atu ki ho lalo kapakau. Ē? Let us be your people. Ē? Be our God look after us. Naʻe nofo pē ʻOtua ia ʻi hono ʻOtua. We approach God. Naʻa tau ʻalu ki he ʻOtua tala atu, look after us. ʻIkai ko e meʻa naʻa tau fai ki Pilitānia, ʻoua muʻa te ke rule kimautolu, ka mau unga atu he Tau Lahi hono ua. Sio ko e hia ʻuluaki ia. Kapau my point is, kapau te tau tukuange ʻOtua, ʻOtua haʻu koe ki tuʻa ki hē, fakamolemole, ʻoua te ke kau koe politiki. Imagine ka fakataha pē mai. Fakamolemole, meʻa, ko meʻa, ko meʻa, ko kau moutolu ʻe fakataha. Ko e sea te hū mai mo koe ʻalu ki tuʻa. ʻAlu mo koe ki tuʻa. Pea ke ʻalu ai pē koe ia, ʻalu ke mamaʻo. I think ko ʻetau pehē atu ki he ʻOtua, we need you for love, we need you for food, we need you for money. We need you when we're in pain and broken. But when it comes ki hono fakalele ko ē ʻemau moʻui, we don't need you. He ko e fehuʻi ke tau ʻeke, ko e hā koā e politiki? I mean, ko e foʻi lea ia ʻi Tonga ni ʻoku fakaongosia ki hotau telinga. Mei he lips ʻa e tangata kotoa pē. Ka tuku ka tau ʻoange pē ha kiʻi ʻuhinga, fele ʻuhinga, tau ʻoange pē ha kiʻi ʻuhinga vaivai. Ke define mai mei ai. ʻOku ou tui ko e haʻu eni mei he politics has got to do with people, he mo hono run, mo hono puleʻi e kakai. Tau foki pē ki he lea fakaKalisi, he ko hono ʻuhinga manatuʻi ko e fuʻu lea fakapālangi ko e lea tufitufi. Derivative language, ē. ʻE tau foki ko ē ki ai, ko e kakai ʻoku ui ko e poloi. Poloi. Pea ʻoku nofo leva e kakai ʻi he village, pe ko e city. Pea ui leva e city ko ia ko e polis. Mo sio ki he flow. Pea ʻoku ʻuhinga leva e politiki, politikos, ko hono founga hono puleʻi mo hono fakalele ʻo e city ko ia. Kakai ko e poloi, people ko e city, nau nofo ai ko e polis. Pea ʻalu leva ki hono puleʻi kinautolu, ko e hā, politikos, ē? ʻA ia kapau ʻe ʻomai ki Tonga ni. ʻA ia ko tautolu, ko e poloi kitautolu. Ko ʻetau talanoa eni pe ʻe fēfē hono fakalele kitautolu he kau tama ko eni te tau fili ʻo ʻave ko ē ki Fale Alea. Mo e oikos foki ki he household. ʻIo, te u tuku atu ka ko ē ke toki ʻomi ko ē foʻi tafaʻaki ko ia. Ka ko e poini eni. Te u ʻio ki he tali ko eni ko ē ʻa e fehuʻi, ʻoku haʻu e ʻOtua, te tau fakakau ia pea ʻoku haʻu ia pea mo e, ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga ki heʻetau politiki. He ko e hā hono ʻuhinga, ʻuluaki tala mai tau liʻaki. Tau liʻaki tautolu e ʻOtua. Pea ke sio ki he ola ko ē liʻaki, te tau ō tautolu ʻo come up mo e foʻi sisitemi ʻoku broken, pea ʻikai ke lava e foʻi sisitemi ko ē ʻo hold ha tānaki angavai. Ko e sisitemi ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ko e foʻi sisitemi politiki. Kapau te tau liʻaki e ʻOtua, sio tala mai ʻe Selemaia. You know, Israel, the best, ko e lelei taha ē, ko e fuʻu foʻi, ko e ʻalu ko ē ʻo langa e fuʻu foʻi sisitemi ko ē. Ko ʻene lava tānaki ha vai. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu ko ē ke tau unga, tau unga ki he ʻOtua fakakau heʻetau politiki, ʻuluaki he tau liʻaki pea tau hia, he naʻa tau kovinānite mo ia. Ua, ʻilo hotau poto, tala mai ko ē ʻe Selemaia, ko homou poto moutolu ʻIsileli. Ko e mou lava moutolu ʻo langa ha foʻi sisitemi fakapolitikale, ke ne tānaki ha vai. Ko e foʻi sisitemi fakapolitikale ko eni pē fakatauange pē Perry, ko e sisitemi fakapolitikale ko eni ʻe langa ko eni ʻe kitautolu ʻi he hū ka hoko. ʻE māʻopoʻopo ʻo lava tānaki angavai, ʻo ʻikai hangē ko e foʻi sisitemi Tonga. Ke all broken, ʻikai ke ne lava tānaki e vai moʻui, tafe kotoa e vai. Fiemaʻu ia ke kau mai e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ka hā, ka tau lava faʻu ha foʻi sisitemi fakapolitiki. Ke ne tānaki e hā, ʻa e vai ke tau inu kotoa mei ai. Fola fale ka e fakatālanga. Ko ia. Ka foki muʻa ki hē. ʻIo, ko ia. ʻA ia ʻoku toe kau mo e aka ko ia, foʻi lea ko ē, ko e oikos ko ia. ʻA ia ʻoku ui ko ē ko e household, ʻa ia ʻoku ne define e meʻa lalahi ʻe tolu, ʻa ia ko e family, pea mo e family's property, pea mo e house. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ko e meʻa ʻo e house, ʻo e fale. ʻA ia ʻoku hanga he foʻi lea ko eni, ʻa hangē politiki, ʻo ne ʻomai mai mo e foʻi fakatātā fakaʻofoʻofa ko eni, ʻoku hangē ko ia ha fāmili. Ē, politiki. Hangē ko e nofo ʻa fāmili, ē? Pea mo e founga ʻoku fakalele ʻaki ʻa e fāmili ko ia, pe ko e faʻahinga fakakaukau ʻoku fakalele ʻaki, ʻo puleʻi ʻaki e anga e nofo ʻa fāmili, ē? ʻA ia tau pehē ko e ʻoku kau mo ia ʻi he foʻi lea ko e politiki, ē? Politiki, e meʻa ko ia. Pea ko e leva te tau, kapau leva te tau pehē ke tuku ki he ʻOtua, ke kau ia ʻi he meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai foʻi lau ʻa e Saame ʻoku pehē ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale. ʻOku kulanoa, koto kulanoa pē ngāue ko ē ʻa kinautolu e kau langa. ʻA ia, ko hono mahuʻinga ia pea mo hono lelei ia ʻoku. Ko e foki fuʻu ngeʻesi fale ʻoku ou tui talanoa ki ai ʻa e folofola. Ko ia. ʻOku ʻikai ke, ʻa ka ʻoku lea ia ki he tafaʻaki ko ē ʻo e oikos. He tafaʻaki ko ia politiki, ko e founga fakaetangata ko hono fakalele mo hono puleʻi ʻo e fāmili pe ʻalu atu leva ki he tuʻunga fakalahi ko e meʻa ke, ki he puleʻanga. Ka ko e anga ko ē ʻetau nofo, ko e puleʻanga ʻoku faʻu ia mei he ʻiuniti ko ia ʻo e fāmili. Fāmili ʻoʻoku, fāmili ʻoʻou, ka kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha fāmili, ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ia, ʻikai ke ʻi ai ha nation ia. Ē? Hangē pē ko e fononga ko ē ʻa ʻIsileli ko ē naʻa nau haʻu ko ē pea mei ʻIsipite, they came out naʻa nau haʻu ko e fāmili. Ka naʻe toki hanga he ʻOtua ʻo faʻu kinautolu ke nau hoko ko e puleʻanga, ʻi he taimi naʻa ne ʻoange ai kiate kinautolu ʻa e ngaahi lao ko ia ʻe tolu ko ē ki ai. Lao fakapolitikale, fakasivile. ʻI he anga ko ē ʻenau nofo moʻui fakasivile. Mo e lao ko ia fakamolale. Pea mo e lao ko ia ki he ngāue ko ia ʻa kinautolu ʻoku ngāue ʻi he fale ko ia ʻo e ʻOtua, lao fakataulaʻeiki. Ko e ngaahi lao ia ʻe tolu naʻe ʻoange ko ē ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Pea ko hono ʻai ia ke faʻu ʻaki ʻa e puleʻanga ʻIsileli. Fakatokangaʻi ange. ʻA ia ko e ngaahi lao pē eni ʻoku fiemaʻu ko ē kitautolu e lao fakasivile. ʻA e lao ko eni fakapuleʻanga. Puleʻanga. Mo e meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻomai tautolu ia pea mo e ngaahi lao fakamolale. Ke moʻui, ke moral laws, moʻui, ʻa ia ko e ngaahi principle e folofola ʻa e ʻOtua, he? ʻA ia ko e lula fua. Ko ia, ʻa ia ke tau fakatokangaʻi e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko ia, ko ʻetau pehē ko e ngaahi afo kave tolu eni naʻe fie ʻau pehē e folofola, three cords, ko e meʻa ko e maea ko ia ʻoku afo tolu ʻoku kau ia he maea mālohi, he meʻa. ʻA ia, ʻoku ʻosi hanga pē ʻOtua ia ʻo intertwine lalanga mai ki he anga ko ia ʻo fī, ki he anga ko ia ʻetau nofo ʻi he moʻui lōtolu ni. ʻI heni, ʻa ia ʻoku kau ai mo e politiki ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. ʻOku totonu pē ke nau kau ʻi he ʻū meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku monūʻia e fonua ko ia pea ʻoku hoko mai ʻa e tāpuaki kiate kinautolu ʻo kapau ko e ʻOtua ʻoku ne hanga fai e langa ko ia e fale, pe ko e fale ko ia, ko e fale ʻa Heneli, pe ko e fale ko ia, ko e fale ʻo e puleʻanga Tonga, pe ko e fale ko ia, ko e fale pē, ka ko e ʻOtua. Ko e talanoa ko e fale, ko e talanoa foki ki he alea e fāmili. Ko ia, alea e fāmili. ʻA ia kapau tau sio ki ai, ko e tafaʻaki ko eni ki he politiki, ko e alea eni hotau fāmili ko ē ʻi Tonga ni. Ko ia, ko ia. Fāmili kotoa pē. One family. Ia, ko fāmili ko ia. Ia. ʻOku ʻi ai leva totonu ʻetau kotoa pē ke kau hono alea. Ko e ngaahi ʻoku ou sio ko eni naʻa ku lave ko ē ki ai kimuʻa. Hangē ko ia ha faifekau ia ʻoku fehuʻi ki loto. ʻOku pehē ni ia ko e tonu ke kau ko ē. ʻOku fēfē anga hoʻomo sio ki he tafaʻaki ko ia? Ko ʻetau sio ko ē he meʻa ko eni hangē ko eni ko e fāmili, ʻoku tau alea e meʻa kotoa pē, ʻoku tau lea ki ai ko e hā e meʻa ke hoko he anga e ngāue meʻa. After all, ʻoku ʻikai ke te nofo ʻi tahi hangē ko e fakatapu. Te nofo he fonua. ʻOku ʻikai ke te tēkina pē ʻi tahi ʻo hangē ko ia, ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko e Radio Hauraki ia ko ē heʻenau angatuʻu ko ē ʻi Nuʻusila fakalele mai ia mei he fuʻu vaka pea mei he tahi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke pule atu ki ai. Ko e ʻalu e pule ia ki ai. Pule ki ai Nuʻusila. ʻOku hangē ka te au, ʻoku vakai ʻaku ia, ko e anga ia ko e tuʻu hotau fonua ni. ʻOku pehē mai kau tama ʻi loto ke mou nofo moutolu ia hē. ʻOua te mou kau mautolu, ka mau aleaʻi mautolu e anga ʻetau nofo. Ko ia. ʻOku ou tui e faifekau ko e sio ko eni ko e, ʻi he tuʻu lau ko ē ʻaku, ʻoku ou tui ko e sio ʻoku hala. Pea ko e sio ʻoku totonu ke fakatonutonu. Ko e fehuʻi leva ko e hā e ʻuhinga ʻoku hala ai, ko e hā e meʻa ʻoku ou pehē ʻoku hala ai. He ko hono ʻuhinga manatuʻi ʻoku tau tuʻu mei he tafaʻaki ko eni, kimuʻa pea te toki hanga ʻo criticize, pe fakaʻikaiʻi ha meʻa, kuo pau ke te define ʻa e standpoint mo e moʻunga ʻoku te tuʻu mei ai. So te tuʻu atu pē mei he tafaʻaki ko eni fakateolosia, he? Ko e fehuʻi leva, kapau ʻoku tau tui ko e ʻOtua naʻa tau fai kovinānite mo ia. Meʻa ni ko e fuʻu ʻOtua ko eni ʻoku fakangatangata pē hono mafai. ʻOku ngata pē hono mafai ʻona ia ʻi ʻapi. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he ʻāmi. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he tahi. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki lolofonua. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he tumutumu. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he ʻea. Mo fakafolau he vakapuna. Fai ke haʻu mo lotu, ē? He ko hono ʻuhinga ʻoku hā? Ne pule e ʻea. Ko ia. Ko ʻeku ʻuhinga eni. Ko e ʻOtua pea mo e, Linda, kata. Ko au. Naʻe kiʻi fefine. Naʻe pehē faifekau taha naʻe puna fakataha atu he meʻa, pea ko e puna ko ē ki ʻolunga pea tete kiʻi fefine ko eni, toe tālā faifekau taha ki ai. ʻOua te ke hilifia, ʻoku sai pē koeʻuhi ʻoku ke tangutu ʻo ofi mai kiate au. ʻA ia naʻe pehē faifekau sai, sai. Ka tuku ke u fakafoki ke fakakakato atu e poini. ʻA ia ko ʻeku poini eni. Ko e fuʻu ʻOtua ko eni ʻoku tau lotu ki ai, he's a holistic God. Ko e fuʻu ʻOtua ʻo e kātokatoi, he? Ko ia. Pea ʻoku lea e ʻOtua ko eni, ʻoku ne leaʻi ʻe ia e politiki. You know why? He naʻe muʻa mai e teolosia ia he politiki. Ko ia. Tau foki ko ē kia Sēnesi, talamai naʻe ʻuluaki muʻomuʻa mai e ʻOtua ia. Ko ia. Fai hono faʻu eni mo e fokotuʻutuʻu. Toki haʻu e politiki ia ki mui, please, naʻe toki haʻu e politiki ia ki mui ʻo fokotuʻutuʻu mai, ʻe pehē ni ʻemau nofo, e ʻOtua, ʻoua te ke kau mai, ē? Ia. Ko e tali ki hoʻo fehuʻi, ʻio ʻoku totonu ke kau mai. ʻOsi ko ia. Naʻa ke lava ʻanenai ki he ngaahi pillars of society, ē? ʻA e miusiki. Meʻa ni ʻoku totonu ke kau mai ʻOtua ʻi heʻetau miusiki. ʻIo, ʻoku totonu ke kau mai he ko e fuʻu greatest composer. Taimi ʻoku faʻu ai he ʻOtua haʻane miusiki ke fakalāngilangiʻi ʻaki hono huafa. ʻIkai tau ʻāʻāvea he haleluia lahi. ʻOku kau e ʻOtua. Meʻa ni ʻoku totonu ke kau mai e ʻOtua he tekinolosia. Manatuʻi ko e ʻū meʻa ni ʻoku ne puleʻi ʻetau nofo. Ē? ʻIo, ʻoku ou tui ʻoku totonu ke fai e Fale Alea ha tokanga. Ke faʻu e ngaahi lao, ke maluʻi e tangata mo e tekinolosia. I mean, ʻoku ʻi ai ha lao ʻa Tonga ni ke ne hanga ʻo taʻofi e ʻinitaneti, pe ʻoku faʻiteliha pē tangata ʻi hono ʻapi he ngaahi site ko ē ʻoku totonu ke hui ki ai. Mou sio, ko e anga e nofo. He ko hono ʻuhinga kapau he ʻikai ke kau mai e ʻOtua pehē mai. ʻE mole ho taimi he, ko e ngaahi matapā ko ena ngaahi site ko ē ʻoku ke toutou hū ki ai ʻoku tapu, ʻe mole ai ho laumālie. Ē? Sio, ko e kau mai ia ko ē ʻa e ʻOtua. Tuku e ʻOtua ke kau mai, he ʻoku hā? He ko e ʻOtua ko poto ia. ʻIkai ʻoku tau fili ki Fale Alea ʻoku tau pehē, ʻave ʻa meʻa he ʻoku poto, tau maʻu ʻene taukei. Meʻa ni ʻoku ke tala mai he folofola, ko poto au. He ʻoku ʻilo he tau ʻilo nai hala ki he ʻapi ʻo poto. ʻIkai ko e fehuʻi ʻa Palōvepi. Do you know the path to the place of wisdom? The reason why we want God ke kau mai he politiki mo hono fakalele siʻi anga ʻetau nofo, ke hangē ke kau e finemotuʻa ʻoku tutu ʻi ʻapi. He ko hono ʻuhinga ko poto ia. We need wisdom and knowledge. Ke kau mai ʻi heʻetau polokalama. Hā mo lau ki ai. ʻIo. ʻOmi ʻa poto. Fakamolemole, ʻomi ʻa poto. He ko e ʻuhi, he ko e taimi pē ʻoku tau stand ni, ta fakapolitiki, ʻa e anga founga fakalele ʻo e puleʻanga ʻi he ngaahi fonua kehekehe mo e meʻa ko ia, he? Founga e tangata ki hono fai. ʻOku tau haʻu ko ē ki he meʻa ko eni. Pea hanga leva e tangata ʻo faʻu e ngaahi founga fakalele, hono founga puleʻi ʻo e meʻa. Foʻi system ko ena, foʻi system ko e meʻa. Temokalati. Kominiusi. Socialist. Ē? ʻOku fascism. Pea mo e ngaahi founga kehekehe ʻoku nau hanga ʻo ʻai ke fakalele ʻaki ʻa e puleʻanga. Ko e foʻi pouluvai ia ko ena talanoa ki ai ʻa Selemaia, ē? Ko ia, ko e ngaahi Ko e tau faʻu eni foʻi pouluvai ke inu meʻa tau. Ko e tau pehē ko e democracy ʻoku haohaoa, no, ʻikai ke haohaoa e democracy. Ē, ʻoku ʻikai ke haohaoa ē, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi vaivaiʻanga naʻe communism, ʻoku ʻi ai pē hono vaivaiʻanga ʻona ngaahi founga kotoa e tangata. Ko e mahalo kapau ʻe pehē mai ha taha, ko e hā e founga lelei taha. Ko e founga ko ē ʻoku ou sio atu ko e theocracy. Theocracy, ʻio, ko e, theocracy, ko e pule ʻa e ʻOtua. Ē, ʻa e meʻa ko ia. ʻA ia, ko hono moʻoni ʻona ia, neongo ko e anga ko ē ʻoku talanoa, ko e, it's pretty far-fetched ia pea mei he anga ko ia ʻetau tuʻunga fakamoʻui fakaetangata ko eni. Ka ko hono moʻoni ʻona ia kapau ʻe tuku kia Sīsū pehē mai Sīsū ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni ia. Ē, ʻa ia, ko e theocracy ia kapau te tau tuku ki he ʻOtua ke pule kiate kitautolu. Pea ko hono kanokato mo hono moʻoni. The reality of realism ʻo e meʻa ko ia he taimi ʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko ia ʻo pule ʻi māmani ʻi he meʻa kotoa pē. Ko ʻene toki haohaoa ia e pule ko ia, he. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku fiemaʻu ai ko ē ke tuku mai ki he ʻOtua, ke haʻu ia ʻo pule, ko ʻene fakalele, pea tau fakaʻatā kiate ia ke ʻomai hono wisdom ke fai ʻaki hono fakalele ko ē ngāue. Pea ko e system ko e democracy, but I think God can work in any system, ē. Kapau te tau tukuange kiate ia, ke ne fai ʻe ia e fakalele, ʻe moʻui e kakai, pea ʻe monūʻia, pea ʻe tāpuaki kiate kinautolu, pea toki hoko mai e ʻEiki ʻo ne toki hanga ʻo ʻomai e kanokato ko ia ʻo e theocracy, ʻo e pule ko ia ʻa e ʻOtua, ʻo niʻihi e meʻa kotoa pē ʻi māmani, pea tuʻi tokotaha pē ʻa Sīsū, pea ʻe haohaoa e meʻa kotoa pē, pea ʻe fiefia e kakai, pea ʻikai ke, ko ʻene toki haʻu ia ʻa e founga haohaoa taha ke tuʻu ʻi heni. Kae lava pē ke tau kiʻi ʻahiʻahiʻi, kiʻi foretaste. Ke tau kiʻi ʻahiʻahiʻi hangē ko e lau mātuʻa, hangē ko e fakatapu, ko e fakapuna fakavai pē. ʻA e tau aʻu ko ē ke tuku ki he ʻOtua, ke pule ko ia he tau meʻa kae toki hoko mai ʻa Sīsū. Ko e kapau. Fiemālie mo fiefia. Fiefia, ē. Kiʻi foʻi himi Uēsiliana ʻoku pehē, ko e hala ena ʻoku puli, ʻoku ʻikai ha meʻa. Ko ia. Ka ko Sīsū ʻoku ka fakaʻuli. ʻIo. ʻE ʻikai ke tau lavea. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau loto tautolu ke lavea Tonga, ʻoku ʻikai ke tau loto tautolu ke tau lavea ʻi he ngaahi system ko eni ʻoku faʻu. Ko e moʻoni. Manatuʻi ko hotau lelei taha, hangē ko e lau ko ē ʻa Selemaia, ko homou lelei taha ē, ko e faʻu e foʻi system ʻoku hā. Mafahifahi. Fiemaʻu ʻe tautolu e driver lelei. Fiemaʻu ʻe tautolu e driver politically. ʻIkai ko ʻetau ʻalu ki ha feituʻu ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ha taha fakalelei. Ko e haʻu ko ē kāinga ʻAositelēlia ki Nuʻusila, you know, hakehake foki ʻetau hala ʻa tautolu. Naʻe toki mole ʻene ngaahi moʻui ai, he ko e ngaahi fuʻu pasi ko ia. Ko ʻete ʻalu ko ē mei Melipoane ko ē ki Senē, flat. Just a boring drive, ē, flat. Ko e haʻu e kau fakaʻuli ko ē ki Nuʻusila, hake hifo ʻalu he lilifa, ʻalu he ngutu. We need ha driver politically. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻene ʻilo fakapolitikale, he knows it all. Ke drive e kiʻi fonua ni, ke ʻave kitautolu. Koneki pea mo, koneki pea mo ʻene palani ko ē, mo ʻene palani ko ē maʻatautolu. After all, Barry, he ko ʻetau talanoaʻi hono fakalele ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ko ha meʻa kehe ia. Remember, ʻoku ʻi he ʻOtua ʻa Tonga. ʻOku need ke drive kitautolu ia, ke palani ʻa e ʻOtua, hangē ko e lau ko ē ʻa Selemaia, my plan is better. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku ou ʻilo ʻe au ʻeku palani maʻau. Do you know the plans? Ko ia. Ka tau sio pē ki he moʻui ʻa Siosefa naʻe hū hake ki he tafaʻaki ko ē politikale, ē? Ko ia. Naʻe hoko ko e monūʻia ia ki he fonua. Monūʻia e fonua. Monūʻia ia ki he fonua. Ko e sio ki ai ko e ngaahi lelei ē ʻo e kau ʻa e ʻOtua ʻi ha fonua. Meimei mate taʻekai ʻa ʻIsipite. Meimei mate taʻekai, mate manu, mate tangata, taʻu ʻe fitu, ē. Ka naʻe ʻikai ʻa e tama mei he ʻOtua. Ne maʻu e potu fakaʻotua, ne tānaki, ne lava ʻo interpret e taimi. Interpret e misi ko ē naʻe sio ko ē ki ai e Felo, ē? Pea ne hanga leva ʻo fakatonu ai. ʻOsi pē fakatonu ai e Felo. Hoko ko palēmia, ē? Hangatonu pē siana mei pilīsone, hangatonu pē palēmia e fonua. Pea naʻe, fakahaofi e fonua. Pea naʻe pehē ko ʻene lea, ko e lea pē ʻa Felo. Naʻe kiʻi faikehekehe pē mo Felo, ko haʻane tangutu he taloni. Ka ko hono moʻoni ʻoʻona ia ko e fika ua taha kia Felo. Naʻe hangē pē ko Felo ʻo pule ki ʻIsipite. Naʻe pule pē ʻa Felo kae tui ʻe Siosefa e maama, signet. Sitamaʻi ʻaki e ngaahi meʻa ko e uite ko ē ʻalu. Ko ʻene tohi sieke. Ko ʻene tohi sieke. Tau fiemaʻu ha taha pehē. He naʻe kai e fonua. Naʻa nau hao pē mei he honge ko ē ʻe haʻu. Ko hono ʻuhinga ko e poto fakaʻotua. So we all need, kapau te tau admit ko e vale kotoa kitautolu. Ē? We're all fools in the eyes of God. Kapau tau need ʻe tautolu e God wisdom. Pea ʻe kai leva e fonua. ʻIkai ko e meʻa ʻoku fiemaʻu Tonga. Fiemaʻu ke ke kai, fiemaʻu ke ke lave he monū haʻu mei muli. Fiemaʻu ke ava e matapā ke ʻave hoʻo fānau ʻo akoʻi. Fiemaʻu e better opportunities, fiemaʻu e better health. ʻIkai ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Linda, ko e meʻa eni, ko e taha eni he ngaahi stereotype ʻoku faʻa lau ʻaki ko e fekauʻaki mo Tonga. Ko e fonua masiva, ko e fonua masiva. Ko e faʻa fanongo e lea pē, ko Tonga fonua masiva, fonua masiva. Kae haʻu e kau Siaina ia heni ʻo ʻave miliona mei Tonga, ko e toki pehē ko e fonua, ko fē fonua masiva? ʻO fakafoki ki Beijing. Ko ia. Ē? Fakafoki ki he ngaahi feituʻu naʻe ʻave ʻe Tonga. Pea tau pehē leva, ko fē fonua masiva? Ko ia, mahino mai kiate kitautolu, ko e anga ia e lau mo e meʻa ko ia. Ka ko e ʻOtua mo Tonga ko e tofiʻa talu mei muʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ʻilo ka ʻoku kei meesi pē ʻOtua ki Tonga ni. Pea ʻoku kei ʻaloʻofa mai pē ʻOtua ki Tonga ni mo ʻene kelesi ʻoku kei tāpuekina mai pē ki Tonga ni. Fiemaʻu ke tau foki. Kei toka mai pē hono mafu. ʻIo, ko e fiemaʻu leva ke ʻi ai ha tangata hangē ko Siosi. Siosi. Mo ha fefine, mo ha fefine. Mo ha fefine. Ē, ko ha fefine. Ko ha fefine mo e tangata ʻoku ʻikai pē ʻOtua ngāue tapu. Ka ko hono moʻoni ʻoku fiemaʻu ha tangata pehē ni ia ʻi he fonua. Ko e ʻuhinga ke levaʻi lelei e ngaahi koloa mo e tāpuaki ʻoku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua. ʻOku ou tui au ʻoku ʻi ai e koula ia mo e, ʻoku ʻi ai mo e lolo ia ʻi he fonua. Ē, mo e maka koloa ia ʻi he fonua ke tanu pē ʻOtua. Tau taimi ke tau kuma tau ʻapi pē. ʻOku kei hanga pē ʻOtua ʻo taimi e fuʻu tāpuaki ko eni. Tonu ke tau vaha. Ko e leva ke ʻi ai ha tangata kuo fokotuʻu moʻoni ke hoko e taki e fonua ni, ke ne hanga fakaava e matapā ko ē. ʻO hangē ko Siosefa. Ka ʻoku ou tui au Perry, ʻoku mou lau foki mo au ko e tangata, he ka te u pehē au, pea ʻoku ou fiemaʻu pē mo e fefine. ʻOku fiemaʻu mo e fefine ia he taimi ni. Ko ia. Ko e longa ki Fale Alea. Sio ko ʻetau lau ko ē folofola, ko e meʻa ko ē ʻoku ou ofo ai. Naʻe fuʻu commander fefine he Tohi Tapu, ē? Tēpola. Tēpola, he pea te ʻOtua. Haʻu koe to lead the war, ē? Ko e fakakaukau ko ē ki ai, that's politics, ē? Ke anga fēfē, ʻoku ou tui ʻoku teʻeki ai ha commander fefine ia heni ʻi heʻetau sōtia pe ʻoku ʻi ai pē. Sio, ʻoku fiemaʻu. ʻA ia ko e Tohi Tapu, ʻoku toe kau pē. Sio naʻa ke lava ne nai, fefine taha ʻa ʻEseta, ē? Ko ia, ko ia. Pehē ʻe ʻEseta, ʻoiauē ʻe mate hoku kakai. Ē, kuo pau ke u ʻalu au kia ʻEhasivelo. Ko e meʻa ko ē naʻa ku fakakaukau ki ai. ʻAfio mai foki e tuʻi. Ko e foʻi ʻēlia ko ē ʻe tuʻu ai ʻa Kuini ʻEseta, ko e foʻi ʻēlia politiki, moʻui pe mate, tauhelemonga. Ka pehē pē ʻe ʻEseta, te u ʻalu pē ʻo kole, ē? Pea u fakamolemole atu. Ka kuo pau pē ke u tānaki atu au ko homo tali. Fiemaʻu e tangata mo e fefine. ʻOku fuofua ki he fefine, ke aʻu ki Fale Alea. ʻIkai, ko e taimi pē ʻoku tau fakalea pē tangata ʻoku ne General. ʻA ia, general pē ʻoku ne hanga pē ʻo ʻaofaki pē mo e fefine ai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ko e fefine ko e masaia mau e ke pea. Ka ko hono moʻoni ia, ʻo ko e folofola ʻa e ʻOtua, meʻangāue ki he ʻOtua, ha meʻa pē ia, tangata pe ko e fefine, aʻu ki he monumanu, ne meʻangāue ki ai ia. ki hono fakahoko hono finangalo. Ka ko e, meʻa pē pē tangata ko haʻa tangata. ʻUhinga ki haʻa tangata kotoa pē. Human. Ko e moutolu kāinga mo meʻa mai televīsone, fiemaʻu ha kau taki ʻo hangē ko Siosefa, ko Taniela, ko ʻEseta. Fiemaʻu ha kakai pē ia he puleʻanga. Ke loi kapau ʻikai, ke loi ʻoku fanongo honge ʻoneʻone ʻa Siaina. Naʻa nau ʻoneʻone, ka naʻa tau ʻoneʻone. Fiemaʻu ha kau Siosefa ke nau taʻofi ʻena meʻa ko ē. Ko e ʻuhinga he ko ʻetau lau ki ai naʻa tau pē malaʻia Siaina ka monūʻia Tonga. ʻAho ni ʻoku ngalingali kehe e foʻi meʻa ē ko ē. ʻA ia ko ʻetau hanga ʻo fakatonga e kāinga. Fiemaʻu ʻa Siosefa ke ne hanga ʻo levaʻi lelei. Ke lē e tuʻunga ko ē taimi ni. ʻE haʻu pē kau Siaina ia ʻalu kātoa mo ʻetau meʻa. Tau toki hanga pē tautolu ʻo tau tētē pē tautolu ia ʻi he fuʻu potahi ko eni ʻoku tau ʻi ai. Toʻo kotoa ʻetau koloa mo e meʻa ʻave, tau siʻi fakaʻofa pē kitautolu heni. Fiemaʻu ha kau taki ʻofa ʻOtua mo ʻofa ʻi he fonua. Ke lava ke levaʻi lelei. Potu fatu. Ko e nau faʻu ha foʻi system, ha foʻi poulu, ē. Ha foʻi poulu hangē ko e lau ʻa Selemaia. Naʻa faifai ko e sanga ko hotau poto kotoa pē tau ʻai e meʻa mafaifai. Ko e ke aha vai e lava tānaki. Ko e meʻa tau kiʻi fetānaki pē ki heni. Kātai fakamolemole, ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku tau fehiʻa e kau Siaina, ko e anga pē talanoa fakatātā mo e meʻa, ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku ʻi ai ha laulanu ki he kau Siaina. Ko ia, ko ia, ko ia. Kātai fakamolemole pē naʻa mou pehē ʻoku ʻi ai ha laulanu ai, ʻikai, ko e anga pē talanoa fakatātā pē ia mo e meʻa. Kakai pisinisi kinautolu, ko ia. Kakai lelei kinautolu. Ko hono moʻoni ʻona ia kāinga mo meʻa mai televīsone. Ko e kole ki he fonua. ʻAi muʻa ke kau e ʻOtua hotau fonua ni. ʻAi muʻa ke ne ʻai. Ke lē fuʻu poulu ko ē naʻe talanoa ki ai, fuʻu poulu makokoko. Mafaifai. Mafaifai, the best we can do is a broken vessel. Fiemaʻu ia ke lava ke ʻi ai ha poulu ko ē. Lava ke ne tānaki fuʻu tāpuaki. Tau toki hoko atu he polokalama hoko mai. Mālō ʻaupito mo e meʻa.